Duwá faní hoiyóre, uggúa fuairor táki hom faní, cóñço faní diyé. Táite táite faní hoiyóre dóro loi, kossof uggúa asé, fuair ibár mazé kossof loi, tará tará bóle bondú óiye, tará bondú zuk diye. Faní hoiyóre mas dóre, kossoforé hába. Tin zon uggúa ek guruf ói giyói. Táite táite sók gocá maicca rok zeéñtte aiccé. Fuairor faní fúai giyé goi, fuairor tola addó fañçi zaibar ottó óiye. Etukkúnor mazé faní hoiyóre hoódde, bái, bout din foijjonto toré fanir bútottú mas dóri dóri toré hábailum. Ehón hábaibar cómoi nái, fuairor faní yó fúai giyé goi, mas ó fúrai giyé goi. Fuairor faní yó fúai giyé, mas ó fúrai giyé. Kossofe bóle zar zar hañder. Kossofe hañdar cúru gorí diyé. Mere muhtaram buzurg ar dosto, دوستوں کو دوستی میں جب وفا ملتا نہیں، دشمنوں کی دشمنی سے ہم شکایت کیا کریں؟ Allar arefine ókkole formadde, hóde dustó ókkolóttu dustí dari no faile, ducmon ókkolór cekayot ki goríyum? Ítara duní tin zon ki óiye de? Dustó. Kossofe hoódde, ó bái, tuáñra añár dustó óiba de, tuáñrattú zodi wafadari no fai de óile, tuáñra zodi añáre félai de óile, ducmon ókkolór hotá ki hoiyó? Bormattú ebe cúddor baforé maaré, horhora bátor dhoóñr dhénga uggúa di talot. Añári no fare de bóle bouwáre loi aiyé, fuainúre loi aiyé, bafore loi aiyé. Beci wakiya asé. Bout din bade zaiyóre baraindé gorí asé. Mere muhtaram buzurg ar dosto, ítarar dustí dari keén soón na. Faní hoóri dunúaye hoódde, hóde tui ki gorá za? Ehón de añárattún eçé háibar loi kessú nái. Añárattú zagói goré, tui ki gorí? Kossofe hoódde, óde báiyain, tuáñra zor goi de óile, aññí eçé háliga tái no faijjum, tuáñrar fúañti añáre loile behétor óibo, behétor óibo ya. Ela faij dunúaye kossoforé loibo keéngorí? Ettór 1 kezi óibo, kossofor 1.5 kezi óibo. Faij dunúaye, faní hoóri dunúaye bóle buddí gorí, háitta mikká ekkán gas loiyé, cóñço mikká ekkán háitta gas loiyé. Gas yían loi baade kossoforé hoódde, añára duní zone dui dhákottún thénge gas yían dóri tákiyum, tui mazottún hoóri dóribi, añára urhán dile tui yó fúañti zagi faribi. Zaite zaite, zaite zaite, tin zon doijjat mazé foóñsiyum goi, zeçé masór obab nái, hánar obab nái, tákar obab nái. Gom hoiyé né hóraf hoiyé? Bála hoiyé né hóraf hoiyé? Tin zon bóle doijjat zaibo. Ekkán hotá asé, mottú dóri tákon. Baade hoódde, añára uri zaibar cómot zaite zaite, zettót mazé toónor uottú zaiyum, bout dhoilla kuthá dekíbi, manúic dekíbi, gari gura dekíbi, cúndor cúndor rasta dekíbi, cúndor cúndor peling dekíbi, bout dhoilla ciz ókkol dekíbi, hono zagat mati no faribi. Matile darai añdá zeta gori faribi. Zettót mazé nosiyot goijjé, faní hoóri dunúaye nosiyot gorí baade Kurhan diyé dóijje. Kossofe mazottú hoóri dóijje, ítara duní zone dui dhákottún théng sai dóri zar dóijje. Zaite zaite, zaite zaite, hoddúr zai baade toónor uore zette giyé goi. Kosbazaror dóri toónor uore zai foóñsiyé. Kossofe toón deikké né? Taré te honodin no dekí, toón hottú dekíbo? Kossofe toónot kuthá hondilla de, gór hondilla asé de, gari hondilla de, market hondilla de, manúic hodún asé de, ín deikké né? Foóiror faní gín baade ar kessú no de. Kossofe zaite eçé foóñsiyé goi. Etukkúnor mazé Kossop báiye dargó yián sai dóri, gas ekkán sai hoóñri dóri zargói de yián. Toónor bútoror fuain ókkole manúic ókkolore deikké, manúic ókkolore dekí baade hoódde, "Ó baf báiyain ókkol, eén ekkán anoka tamáca, endilla ekkán obosta ken dehá zar, honódin no dekí, honódin no dekí." Faní bóri duwaiye Kossop uggwá bar gorí loi zargói. Bar gorí loi zadde ne, Kossop uggwá zadde. Eén zettót mazé hoiyé, toónor mazé fuain cúain uzor óiye dar, manúic ókkolor uzor óiye dar, Kossop uggwá hoódde baáre no matito óiye de, ebbe eéngorí maincé uzor dudde no matito óiye de. Eén zettót mazé hoiyé, Kossop uggwá hoódde, "Ó toónor manúic ókkol, eén hoibár fúañti fúañti, Kossop uggwá bóle dara sai hoóñri dóijjil de yián eri diyo giyé gói, eri diyo giyé gói." Dara yián eri diyo baade, Kossop uggwá ekkuare dóla rastat fori, Kossop uggwár mala ekkán emmikká emmikká giyé gói, Kossop uggwá mori giyé gói, gari ze side gói fanoiya. Ar hotá no fúno de. Faní horir hotá no fúno de. Aijja musolmanor maiya ól, musolmanor morot fuain ól, ó musolmanor juan ól, zodi Kossop uggwár hotá zen, Kossop uggwá zen faní horir hotá no fúni, nizor jan aráiye, rastar mazé duna rastat fori, diyan dui bák ói giyé gói. Ya ayyuha mere muhtaram buzurgo ar dosto, Kuran hadisor hotá no fúni, sokka kelat boi táki, Kuran hadisor mahfelot no zai, rastat boi táki, Kuran hadisor mahfelot no zai, góror mazé gúm zai táki. Ulamaye keram ókkole hoódde, nomazor hotá, telawotor hotá, zikiror hotá, fordar hotá hoódde zodi no fúni de óile, mane ze faní horir hotá no fúni, Kossop uggwá zen jan aráiye, musolmanor fua Kuran hadis no fúni, jan aráiye baade jahannamot za foribo. Allah añára onora bekkúnore aijjó foijjonto ze rasta gháte gura fira gorar nai, górot bóri, toratorittú toratori mojlisot aibar toufik dan gorouk. Amin. Allah fottí uggwá báiyaindóre, fottí ekzonore Kuran hadisor kodor goribar toufik enayot gorouk. Amin. Bái, duniya yián beci baitta muktosor zindigi. Zedún duniyar mazé Allah pake koum fathaiye, e somosto duniyar koum ín bekkúne diyan jinisore oswikar no gore, bekkúne diyan jinis mane. Yohudi ók, Kiristan ók, Nosora ók, Bouddo ók, Mok ók, zeto dhoilla duniyar mazé Allah taala koum banaiye, fura duniyar koum bekkúne diyan jinisore misá no hoó, hotá hoó. Ekkán óilde cánti. Honó koume cánti no sai, en asé? Asé né honó? Ar zedún manúic duniyar mazé asé, fottí uggwá manúicore ze koum óibo, zibá zeçe táibo tóu, moutor hotá gánore honikka oswikar no goré. Mora foribó de hotá gán bekkúne mani lo. Ze koum óibo, amol gorók goi no gorók goi, musolman ók goi no ók goi, moribó de hotá gán bekkúne mani lo. Ar diyan jinis, duniyar mazé zedukkún aiccé musolman, musolman zedún ói aiccé, bekkúnore Allah pake ek kucá man goijjé. Ar ín bec kom óileyo diyanot ekku fán. Mar feçottú becót, baccá aiccé né, fokir aiccé né, bekkún kiyé hoor fidi. Huzur tara, Nordor muhaddes sáb, mufti sáb, auliya, ambiya, zibá óibo, hoor findá, sair jura hoor findá aiccé né, mar feçottú becót. Baccá ga, fokir, bekkún ekku fán. Abar duniyar feçottún koboror feçot zaibar cómot, zeto boro handan óibo, zeto mufti sáb óibo, muhaddes sáb óibo, zeto digiri ola óibo, bekkún koborot zaibar cómot, Morotfuain óile tinnán sáda hoór, maiyafuain óile fañssán sáda hoór, yáttu beci asé né hoó sai. Ei loi zagói. Zodi tinnán sáda hoór loi za foré de óile, ze zagar mazé za foribó, zaga íbat fuañijja asé né, baf asé né, ma asé né, ustad asé né, bondú asé né, bibi asé né, honikka táibo? Honikka no táibo de zaga yíanot, zaga yíanot zaibar age age fuañijja nai de óile fuañijja toiyar gora foribó. Mane ze lait nai de óile lait toiyar gora foribó. Zaga yíanor mazé mane ze háibolla kessú nai de óile hánar bebosta gora foribó. Fiñdibolla hoór nai de óile hoóror bebosta laibo. Laibo né no laibo? Allah Rabbul Izzote formar, honikka duniyar mazé hoóila hoóilam, za foribó de zaga ekká foribó, ziba de dóronor manúic óibo, no zai faribó na. Allah formar, بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه. Allah formar de, añí nobi, tuñí tuáñr ummotoré zanai do, hoói do, إن الموت الذي تفرون منه. Ze honikka zodi zaito sa moutottú. Onor ummot zedún asé, ín bekkúnoré hotá zanai diba de, zedún asé bekkún moutottú zodi zaito sa de óile, تفرون منه فإنه ملاقيكم. Bekkúnoré moute hámaha dóribo. Ó báiyain, ze ziyán goríba goró, nizoré nize no siní, duniyai loi bekufor dóil foóil óile, duniyai yíane honódin nofadari no goríbo. Memori ókkol sói giyé de hodún saiyó na, rasta rasta gúre duwa. Añár uore uor nái, añáttu aró thok nái. Bekkúnor uore uor óite, bekkúnottu aró thok bóle. Hái dunú odot no mare, uggúa rastare matá, uggúa matá. E hásat de, ar manúic añçibolla zaga nái. Karon ekká hone hone. Jonate dhakto cún. Endilla duniyar mazé elle belle hakka de manúic. Endilla maincór dóil nizoré nize foriso no gorí, nizoré nize no siní. Duniya yíanottún zodi elle belle zagói de óile, koborot cánti faibo né? No zai hono faribo né? إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Allah formar de, zattú niki moutor thaim aiyé goi, ibáre 1 minot age de fisé, mumikká de fisá, honikkáre cómo diya no zaibo, cómo diya no zaibo. Allah formar de, hóde honikká moutottú zaito sódore zai fariba, hámaha tuáñre moute dóribo. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. Allah formar de, yar baade moriyóre meçi zai no faribi, moriyóre luwai tái no faribi, moriyóre torikká honikká tuwai no faribo de nái. Tottún abbar be hámaha Allar dorbarot za foribo, hámaha toré Allar dorbarot loi zaibo. Allar dorbarot loi zaiba de, ze Allaye zahiri edde batini zeto dhoilla guná goijjós, e guná ín bekkún zane ehón. وذروا ظاهر الإثم وباطنه. Allah Rabbul Alamine formar de, ó duniyar manob zati ól, tuáñra zahiri guná, batini guná zedún asé, bekkúnoré cúri do. Ze Allah zaher edde baten, gaib edde cahadot, muntu asé, muntu nai, añí dekír ba no dekír, kombolor sakor bútore, lenda filing sadde mobailor. Mane ze, zará rastar mazé boi sokka marer, fotor mazé boi sokka marer, mane ze, hanor mazé tún golai diye, ma babar naformani gorer, fañs okto nomaz no forer, bekkúnoré zane ehón. قادر قدرت تو داری هر چه خواهی آن کنی، مرده را تو جا ببخشی، زنده را بی‌جا کنی. فأينما تولوا فثم وجه الله. Zikká saiba só Allaré dehá zar, Allah to dekér. Allah formar de, nobi, tuñí hoi do, Eén uggwá zator ikká tuáñrare abbar niza foribó, abbar nibo. Ze zate zahiri batini bekkún zane. فينبئكم بما كنتم تعملون. Zibáye tuñí duniyar mazé zedún amol goijjó, amol ún bekkúnor tuáñre hóbor ín bekkún zanaibó. Bála amol hoón goijjó, bura amol hoón goijjó. Mane ze hottó nomaz foijjó, hottó no foró, hoón bálai goijjó, hoón burai goijjó, bekkúnor hóbor dibó. Manúic uggwá bóle gura mikká ói giyói, amor bou ekká hoicca mikká. Manúic ibá bou bóle goilto gaille, goilto gaille. Zattú no soler rot, tar nái duniyar honot. Zattú no solibo rot, talla duniyar mazé nái honot. Dukkór ot nái honot. Bouwor hotá fúinte fúinte ar tái no fari, bordac gorí no fari. Hóde gór iyanot no tákim, no tákim hoi baade górottún eli zargói. Zaite zaite dile dile niyot goijjé de doriyar mazé zaf dile foran dibolla. Faní zaf dile foran dibolla. En hoi baade doriyar hañsé hañsé giyé Allar kudurotottún Allah Rabbul Alamine ferista uggwá fathai diyé insánor cókol loi, ótoba hóbor dur, hono hóbor laf nai. Hóde ki hoósi? Hóde guriye ze zara zalar, goilto zanar bari, neilto zanar bari. Góror mazé tái no faron, rot zette no soler, hotáre felaiyó. Ó bái, duniya iyanor rot baijjai, hát baijjai, teng baijjai, buk baijjai, dola gori dor de bekkúnor cúddor bái ói giyói de. Zettór mazé rot no solibo, sógor pawar zaibo, hanor pawar zaibo, demakor pawar zedin zaibo goi, rotor gari zedin no solibo, edin fote fote fua foribo. Foribo né no foribo? Mere muhtaram buzurgan dosto, manúic ibáye hoódde bái, tán no moris, aró bóut cómoi asé, hoçé tor ki óiye? Hoódde añí toré ekkán boiddo ali cíkai di. Boiddo ali yián zodi tui cíkos de óile, tui bóle házar házar lokkó lokkó tiañr malik bonibi. Manúic, farar manúic bekkún tor muhtáj óibo. Hoódde keén boiddo ali? Hoódde foila cúrur mazé zaiyóre uggwá biyarimma sabi. Toré añí dabai dahái di. Falana, hoódde zormori fatar ros hábabi, pet kálani gomi zaibo. Baccuk fatar ros hábabi, golar bic zaibo goi. Endilla dhoilla dhoilla, hoor dhoilla biyaramor ocúd dahái diye. Sedana gasor sal fata ín hábabi, pecar biyaram lami zaibo goi. Endilla dhoilla dhoilla biyaram ókkol, castori dabai ókkol dahái di, hoódde ruki thiya dóribi. Ruki hoilla dóribo de? Thiya ekkuare. 50,000, 30,000, 40,000. Hoódde zeéne ruki no dóribi, ruki tar góror mazé zai sabi, sai baade, rukir zodi foitantu, tengor dhantu, masi uggwá fakkaibo. Masi zodi foitantu fakka de óile, ruki bare dabai goribi, ruki ba gom ói zaibo goi. Zodi rukir cítantu zodi masi fakka de óile, cítantu masi fakka de óile, ruki bare thiya no dóribi, ruki bare hoibi de, añí tuáñr rukire dabai gori faittam no, halot beci betalla. Fottí din maikor mazé motor elan fúna zar no. موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت موت کو ہے ابتدائے زندگی۔ Zettór mazé hoódde cítantu masi fakkaibo, ruki ba detto, ene detto, buzón no fúne de saiddo. Hoódde ruki ba no dóriba, ibá gom no óibo, ibá ye hoódde no ki, añí to ekkán daktori zanaiyum. Tóile añí to bekkún cúddor bái. Añárar ar honikka ducmon no táribo. Dabai yián cíki aigiyé goi. Aññí baade manúic ókkolóre foóila cúrut féri bafe dabai goró. Goitté goitté dui ekzon rukki zeéntte gom óiye bekkúne berda. Hoóde aññí ene no zai. Foóila boijjílam de kempas hísabe aññí ar ene no zai. Aññí zibá gom óibo rukki íba dóri aindó, gom no diba aññí no dóri, 50,000 diya óibo, Bangala taka diya óibo. Íba rukki zibá dóre íba ki ói zagói de? Gom ói zagói. Ar zibá no dóre, dabai no gorí íba mori zagói. Eén eén goitté goitté, dhaktori goitté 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 goitté, beci thiyar malek ói giyé goi. Olfo dinot beci thiyar ki óiye? Malek ói giyé. Íba hoçé zaf dito gille, fanit zaf di moitto gille manúic mori faijjé né? No fare. Zattún hayat asé, maroiya kiyé nai. Zattún moot ói giyé goi, rakibálla duniyar mazé kiyó nai, kiyó nai. Ettór mazé aiyóre thiañ beci ói giyé goi, dabai goitté goitté rukki gom ói zargói. Hoddin baade bóle biya uggúa goijjé. Yá biya gorá hoilé hás gorí Rohingyar bútore ze ai. Allahu Akbar. Córiyote ekkuare bon gorí diye Kuranor ayat. Allah Rabbul Alamine formar, "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى." Allah formar de, tuáñrattún gom lage de endilla, kúci lage de, tuáñrattún fosón de endilla, biya goríba duwa. Uggúa hoilé duwa. Yaka, gujjattu duwa hári félaibo de. Eto duwa biya goros na. Allahu Akbar. وثلاث, Allah formar de duwa otóba tinnúa, ورباع, sairgúa goríba. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Zodi duwa goijjós, tinnúa goijjós, sairgúa goijjós, einore insáfor sáñte, hók bisar gorí, adolor sáñte solai no faros de óile, فواحدة, uggúa goríba. Manúic íbaye thiañ óiye dar. Añára Rohingyattu thiañ óile ki kine? Bóle ezzone karguzar edde 2700 biya goijjé. Allah no zane. Mere muhtarom buzurg ar dosto, ebola biya goitte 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 sairgúa goijjé. Zibá dóijja zaf di, fani zaf di moitto sail, biya hoó gorí félaiye, sairgúa gorí félaiye. Tóile hoddinor bútore tuáñgir goróiya hon? Hotát gorí gorib ói, bou dei no farer, fuzzi dei no farer, bondú dei no farer, faijja dei no farer, farar mazé tái no fari, fani zaf di fán gorí gorib banoiya hon? تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Allah formar de, añí zare sai tare bacca banai de, zare sai tare bacca hári loi fokir banai de. Fokir banoiya hon? Bacca banoiya hon? Fokir banoiya Allah, bacca banoiya Allah. Ibá sairgúa biya gorí fare de endilla tuáñgor ói giyé goi, tuáñgor zettór mazé óiye. Hotodin baade tuáñgori sairgúa bou loi táite táite telali gulali gorí mase gussúye kurmaiye bidaniye fuluye hár. Táite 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 hoddin baade 1 bosór ói. Sáñt ar bari battú biyaram óiye. Bout rukki gom goijjé. Ibattú biyaram óiye erar. Sáñt de biyaram zette beci ói giyé goi. Ibare de dhaktori cíkai dil. Masi hontú óile moribo? Tara ki? Sitan tuille moribo, foitan tuille basibo. Ehón masi urer de, dhaktoror sitan tu masi urer, hoçé zaibi hoó sai. Dhaktoror sitan tu zette masi urer, dhaktoror tobadi, dhaktor bóle doloin fakkaman, micin fakkaman, gurgur fakka cúru goijjé. Masi hontú uiththé no der. Masi hontú uiththé no der. Sitan tu masi uiththé no der. Dhaktore doloin fakkaman, micin fakkaman, gari fak de fán fak loiye. Gari bóle ese fakka de. Ei ekkán gari óiye. Motor ottót gari fakkaman fak de. Bou cóloiye hoódde, hoódde, "Ó bou, ki saiyó?" Hoódde, "Futuinnar bafe keéngori só sai, eto manúic biyaraimma dekkí duniyait. Endilla doloin fakkaman fakka de ar no dekí, toratori aiyó." Sibi dóijje bái. Ar uggúa sibe dhátu sibi dóijje, ar uggúa sibe dhátu. Dui zone dui théng sai dóijje, ar dui zone dui át sai dóijje. Dui át sai dui théng sai sibi dóra, sairó tine kus sibi dórar mazé Azraile not no fa gorí mori giyói. Foran ekkuwar hon lot no fa. Azraile lot no fa mori giyói, ziba dóijja zaf dito gil, iba hár átot mori giyói? Uáindor átot. Ó bái, duniyair mazé moutottú daitto sódde, moutore biccác no gorí Allar naformani goródde, mote mote sokka keladde, behudi ham goródde, ó sokka kelaiyar dol, tottún ek din mora foribó, basi no faribi. Ó bermazir dol, ek din mora foribó, basi no faribi. Baf mar naformani goróyar dol, ek din mora foribó, honikka basi no fariba, basi no fariba. Basiba honikka asé né de surot? Etolla Allah Rabbul Izzote Kuranor mazé formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Allah formadde, hoóde tui zeçé óibi ó, tor ek din ek din moute hámaha dóribo, hámaha dóribo. Zeçé óibi ó, kiyé dóribo? Mout zettó aiyíbo ar basoni nái. ولو كنتم في بروج مشيدة. Mozbut kilar bútore goríle basi no fariba. Ehótalla Allah Rabbul Alamine formar, كل من عليها فان. Allah bade zedún asé, asman óite, zomin óite, fiyar óite, siyar óite, goru óite, sóol óite, manúic óite, jin óite, insán óite, bekkún fana ói zaibogói. Allah ek zat Huda wahadu, Allah ek zat baki táibo de, baki táibo de. Zettór mazé mout aái zaibogói, zeto mozbut kilar bútore óibo. Manúic uggúa bóle, keén mout fari, keén jinis sóo na. Aziya zará tuáñra sóra di tar baffe mori giyói. Tar ekká moutor hotá hoiddé. Manúic uggúa mout tuáñgor manúic, dhoóñr manúic, beci foicá wala manúic, honó cizor obab nái, kiccúr obab nái. Manúic íba bóle górot nái, ek cómot bibi hamot accíl, bibittú uggúa baiccá óito ór, baiccá zeéñtte ói giyói, tuáñgor manúic óileyo baiccá óile hodún arok jinis lage, hokkán jinis górot ofuron asé nái górot. Zor fua goi, baiccá. Fua uggúa zeéñtte óiye, itar mazé uggúa bóle ailla fua accíl, soijja fua accíl, fua íbare hoiyéra, oin laibo, fua mas laibo, dargó laibo, hokkán jinis laibo, toratori za. Bazarot no faile zarottú hos, tarottú udár dár gorí liya goi. Ziyántu hos, yíantu liya goi. Fua íba zadde addán moto tin matá wala manúic uggúa lagto. Tin matá wala manúic kore sinon. Hañsi hañsi rasta hañsa hañsa boi táke, buriye larir bútore mari dura de. Góror bair gorí dibo ho matá wala. Dui cakka gari soledde, aijjó no buzódde. Dui cakka wala gari sino na? Aró duwa dui cakka. Yián soledde, aijjó saikkel soledde. Zedin gari pañcar óibo, edin buza zaibo. Zettór mazé bóle, fua íba zaite zaite hoddúr zaiba de, tin matá wala manúic uggúa loi faiyér, beci buro óiye deri. Manúic íbare hoódde, manúic íbare hoódde, "Tuñí na engori dua di gori hoór zor, hoódde añí girós óitte uggúa fua óiye di, hoódde dargó nai bóle, fuana mas nai, oin gari bolla solibo na." Age gura solaicíl, íba udai gilé yó beta. Zettór mazé zargói zaite zaite hoddúr giyé ar buijjé hoódde, "Hoçé zabi?" Hoódde, "Hokkán ciz ofuron asé, baiccá uggúa yó lagedde, añár girós óitte." Hoódde, "Zaile zoór eri ekkán hotá hún." Ki hotá? Hoódde, "Tor girós óitte ziba fua óiye, fua íba hoódde ek cótta morot fua loi zena goribo, lazottún hoódde uggúa moccór hoóre moribo." Uggúa moccór hoórani ki ói zaibo? Mori zaibo. Ó bái, Nomrudore uggúa lengara mucá di, Nomruddare amari fare de íba hon? Feroinnare Nil doijjar mazé dhufai, Feroinna óite Feroinnar lou lockor bekkúnore dhufai de hon? Añí edde onor baf óite, ma óite, one de boddada, foddada, yaddada, yaddada, añára hát gucí lota cíyar, age zedún accíl bekkún koboror mazé tani loi giyé de íba hon? Allar hókume bekkún giyé goi, añí edde onor tái fariyum né? Bura manúic íbaye diyan hotá hoiyé, hoóde tor girossottún zibá zer hoiyé, zer hoibá ek lomboror mazé, hoóde 100 maiyafuale zena goríbo, dui lomboror mazé uggúa lengera mucá hoóribo, hala mucá hoóribo, mucá hoóriyóre tor bibi e zer hoibár moot óibo. Ite hoódde, Allahu Akbar. Edún maiyafuain, edún morotfuale zena goríbo de maiyafuain no raile kene? Furai félai torattún. Ite bole motottún suri ekkán loi, aibar cót aite aite ekkuare kessú no aní, góror bútore ekka ekka foórai dibo. Góror bútore zai, ziyán mazé fua íba neçaijjé, yían mazé surigán íbar feçottún mari, feçottún forofán gorí, surigán mari di andá sandá daiyóre neli giyé goi. 100 morotfuale zena gorí diba ki goródde? Zena gorí gorí diba mari goródde. Zodi Allah rakíto saile mari honikka faribó né? No faribó. Fua íbaye suri maijjé de yían, suri yían bole feçor mazé ekkena gorí feçor mazé baáttu sama sá de yían haça giyé de, zula haça no za, fua íba thaijjé de mori giyé buli tari decór baire giyé goi. Ekkebare decóttu uddá neli giyé. Zeéñtte neli giyé zai baade, toratori bole maiyafua íbaye bacca íbare fóc loi sam accíl de ene kule kule silai mare. Silai zeéñtte di fua gom ói giyé goi. Fua íba bidec zai baade bout bosór baade tiañ foicá hamai, decór mazé tiañ foicá di, beci tuañ goré baade decót aigiyé goi. Decót ai baade fua íbaye dhoóñr gór baindé, gari gura loiyé, mane ze benkor mazé tiañ zoma diyé, uggúa dóni óigiyé. Dóni ói baade biya gorá no foré. Saite saite, bou saite saite, bou faiyé de, de, baccar zerfua zibáre suri maijjé. Íba nekká thík óiye. Thík ói baade górot loi giyé, górot loi zai baade, hoek din baade górot zeéñtte foóñsibó, saádde eçe feçot mazé haça ekkán deké. E ki obosta? Tor feçot mazé operecon kiyá? Haça yían hottú aiccé? Etukkún mazé maiyafua íbaye hoódde, añárar góror mazé uggúa sóijja fua accíl, ailla fua accíl. Añí maar feçottú ói mottor, ei fua íbaye bole suri mari di bidecót gil goi de. Eén zeéñtte mazé hoiyé, morotfua íbaye hoódde, hoóde añí tottú ekkán hotá fusár goríyum, tui ók hotá hoileyó rakíyum, misá hotá hoileyó rakíyum, toré no saríyum, kintu tui hotá gán ók ók hoóis. Hoóde ki hoón na? Hoóde tui añár górot aiyós foijjonto juan ói baade, hoó morotfua loi zena goijjós hoó zai. 100 óibo né? Maiyafuaye hoódde, hoóde 100 ottú beci óile óit fare, hom óile óit fare, hone goinné né? Din dane hotkán. Kuran hadis no táibo, Kuran hadis fura no táibo, Kuran hadis modin amol no táibo, maiyafuain ókkol Kuran lagói zaibo goi, maiyafuain ókkol soli obosta lagói zaibo goi, maiyafuain rong lombor loi zaibo goi, maiyafuain lalar bazu gadi foto foto boi táibo. Asé né nai? Mere muhtaram buzurg ar dosto, endilla maiyafua íba ók hotá hoi félai, uite hoódde thík asé, óile noóile biya zeéñtte gorí félaiyé, zeén goríba gorí rakí di. Eén hoi rakí baade, morotfua íba zeéñtte rakí diyé maiyafua íbare, hoóde arekkán hotá asé, hoóde ar uggúa maincé nosiyot goijjíl de, maiyafua íbare mossá hoóri moribó hoilé, maiyafua íba zeéñtte moribó hoilé hotá yían morot no uiththé. Ite cúndor gorí, mozbut gorí, hába loi fare de, oksijen fit gorí bútore, sairó dhakottún kuthá di, mozbut kila bani félai. Háiddo táiddo eçe gorá goré. Golai báñdi bekkún redi gorí gorí, bekkún zaite toiyar ói giyé, háiddo táiddo redi ói giyé goi. Cúndor gorí gorí duniyar moiddé ful falonot moccó uggwá sarat dóre. Sóiya zeçé manúic dare manúic more. Manúic uggwá duitte duitte zor dóre bóli uri uri táite aiyé. Bizi manúic óibo. Iya aiyó manúic ibá duñri óre aiyá bóli kila bútor goredde sára no bana. Eçé goilló iye mottor moccó uggwá sarat ai. Ekká ekká añçedde dekír. Maiyafuaye bóle toratori rumal holloi bari mari matá holloi. Moccó félai diyé. Moccó félai baade hoódde, hoódde aññí moriyúm hoóide moccó hoóñle moccó ibá óittariya. Toratori age mari félailam hoói, thénge doliyóre moccó ibá mari félaidde eçé. Théngottú bóle moccór ges goli, fuitte fuitte tontonaite tontonaite moccór ges yíanor furanile mori giyé goi. Moccór hoóñrani ki? Gekkán ges goli diyale mori giyé. Ei yián Allah Kuranor maze formadde, "أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة." Allah formadde, e añár bonda bondi ól, zeéngori táiba zo, zeçé táiba táko, zendilla mozbut kilar bútore goliba golo, ekdin, ekdin hámaha tuáñttún mori zagói fariba. Hámaha ki ói faribo de? موت كأس كل نفس شارب، قبر بيت كل نفس داخل. Hámaha moutor góror maze, moutor toiyari loi koboror feçor bútore zagói. Zaiyum de ki ar namar óibo? Allah nobi pegambor sallallahu alaihi wasallame formar, قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا وضع الميت في القبر جاء القرآن عند رأسه. Allah nobi pegambor sallallahu alaihi wasallame formadde, zettót maze manúic ókkolore koboror bútore dibo, honikkálla bái no táibo, bondú no táibo, aijja no táibo, decóitta no táibo, honikká no táibo. Táibo né honikká? Sairgán amol gorí bonda íballa koboror bútore zaibo. Kuran telawot goijjé de óile, Kuran bóle bonda íballa uggwá powerful uggwá manúic ói, powerful ola dor uggwá himmot ola uggwá manúic cítan tuti aibo. والصلاة عن يمينه. Allah nobi formadde, fañs wokto nomaz foriya manúic koboror maze zaile tuáñre den dagottún nomaz ine fara goribo. والصوم عن يمينه. Allah nobi formadde, ó Romzan Córifor ruza dóriya manúic, koborot zodi zo de óile, kobor ibár maze ruzaye bam dagottún fara goribo. وسائر الحسنات عند رجليه. Allah nobi formadde, zedún ar amol asé, e amol ín bekkún bóle boitánttu fara goribo. Musolmanor fua ruza no raké de óile, nomaz no fore de óile, Kuran telawot no gore de óile, koboror maze fara doiya honikka nai, honikka nai. Asé né? Hozorot Khadija rodiyallahu taala anha, kobor ibá eto boro boyonkor uggwá zaga de, eto boro uggwá hófnak zaga, en uggwá kothin zaga de. Hozorot Ammajan Khadija rodiyallahu taala anha bóle, zette moutor thaim óiye, zar zar sókor faní eri di hañda cúru goijjé. Ze Khadija Allar nobir bibi, foila bibi. Ze Khadija rodiyallahu taala anha Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore bóle ziyarot táiti, górot óileyo, neçat óileyo, boiçat óileyo, honotte Allar nobire bóle fit no dito. Rosulore honotte fit no dito. Ze Khadija rodiyallahu taala anha mori baade bóle, Eddin na bóle Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sókor faní báñgi di zar zar hañde. Hozorot Ammajan Aisha Siddiqa fusár gorédde, "Ya Rosulullah, one engori kiyólla hañdor? Onor ocánti ki?" Allah Rabbul Alamine Kuranot title diye, "ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر." Añí nobi tuáñr agor guná, fisor guná bekkún añí maf gorí diyí, alhamdulillah. Allar nobir agor guná, fisor guná Allah maf gorí diyé, Kuranot title diyé, signboard diyé. Hozorot Ammajan Aisha formadde, "Ya Rosulullah, engori kiyá hañdor?" Hóde Hodijár monot uiththé dé, ze Hodija añí bifodot accílam dé, Mokká mazé musolman no accíl, e thaimor mazé aró beci sohozogita goijjé. E Hodija uggwá Mokkár dóni maiyafua, Mokkár mazé uggwá ek lomboror basa maiyafua. Hodijar zedún mal accíl, bekkún añí nobir icára mozin hóssa gorí felaiyé, hóssa gorí felaiyé. Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallam bóle baáre gilé, kafer mucrikor hañsé dawot dito gilé, Hozorot Hodija rodiyallahu taala anha honottu bóle no boito, honottu bóle gúme no zaito, kene bóle gul góror duarot, kene olla duarot, kene atinor duarot, añçi añçi táito. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettún amma zai báiyo, battún ai bade bóle dhak dile mottor, "Labbaik ya Rosulullah, añí házir así." Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor samne ai zaito. Allar nobi formadde, "Hodija, añí rait nisi táile 1ta baze aile, 2ta baze aile yó, 12ta baze aile yó, tuáñre góror mazé soton kelot zai." Hodija rodiyallahu taala anha formadde, "Ya Rosulullah, one góror baire gile, onottún bafo nai, mayo nai, onottún cúndor báiyaino nai, onore kafer mucrik ókkole honnot marer, honnot dórer, onor ekkán insaf nai de, añí Hodija cinta gorí gorí onolla ofekká táki de." Ó fordanocin maa boináin, onorare onorar cámi ókkole hotolla duk gorí aimor ham gorí, kerani át ham gorí, hotolla gorí duk gorí, mehénnot gorí, hosto gorí hábar de. E cámi ókkolore dindar nekkar bointo mone hoile, Hozorot Hodija rodiyallahu taala anhar dóilla dindar bana foribo. Héndilla uggwá Allar nobir bibi ói bade, zettú bóle sokorotor thaim aigiyé goi, moutor thaim aigiyé goi. Hozorot Hodija rodiyallahu taala anha hoódde, "Ya Rosulullah, añí zodi mori zai goi de óile, añí onore tinnán hotá wosiyot gorí zai." Hoón hotá? Ek lombor mazé añí zodi mori de óile, ya Rosulullah, one battún marketottún hór aniyóre añáre hór berai no diba. Onor córille baijjé de uggwá jubba loi, añí Hodijare berai di kofon diba ya. Dui lombor mazé formadde, ya Rosulullah, añí zodi mori zai goi de óile, añáre koborot lamai dibálla honikkáre no diba. Onor mubarok háte, onor pak háte, one dóriyóre añáre koborot lamai diba, koborot diba de. Bismillahi wa ala millati Rasulillah. En zettót mazé hoiyé, ya Rosulullah, tin lombor ekkán onore hotá wosiyot gorómor. Ya Rosulullah, koborot zai bade zette manúic ókkole meçi zamai di, bañc diyóre sañçal di meçi dibo. Tór mazé Munkir Nokir firista aile, "Man rabbuka wa ma dinuka" pucha korega, 40 kadam baisa le kar zinda karega. Ya Rosulullah, manúic ókkol 40 kodom aile mottor firista ókkol kiraman katibin, Munkir Nokir firista aiyóre sual goittó aibo de, e sualor juab dibolla añí Hodijattún cokti nai, one añár fokkóttu ekka sualor juab fán di diba. Ó báiyain, koboror dhor no rakór, koborore samnettú no rakór. Ó bái, eto boro uggwá Allar nobir bibi ói bade koborore keéngori dhoraiya. Hozorot Hodija rodiyallahu taala anha wosiyot goijjé ar Allar nobi ki juab der só? Ó Hodija, tui de añáre wosiyot goráiba. Thík asé, añár zubba di tore kofon di fariyum, añár nizor háte tore koborot lamai di fariyum, kintu koboror mazé Munkir Nokir sualor juab, tor sualor juab tottú diya foribo. Añí Rosul óileyó, nobi óileyó, tor sualor juab di no fariyum, di no fariyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zetté Hodija bóle mori giyé goi, Hozorot Hodijatul Kubra rodiyallahu taala anhare zubba di kofon berai di, yar bade koboror mazé di bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zettót mazé meçi teçi lamai diyóre koboror samne tiyai bóle zar zar hañder. Munkir Nokir sualor juab di faijjé né? No faribo. Kobor di faijje, koboror bútore di faijje. Kintu Munkir Nokir sualor juab di no farer, ar Allar formade. Sahabaye keram ókkol bóle bekkún no giyé goi. Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallam bóle sógor faní ei di hádaya dite re. Allah Rabbul Alamine Hozrot Jibril aláihis salatu wassalamore fathai diye. Ai Jibril, zo añár Habibore hoi diba, Hozrot Hodijar fokkóttun Munkir Nokir sualor juab añí Rabbul Alamine di buli hoiyó. Añár Habibore Muhammod sallallahu alaihi wasallamore perecan no óito hoiyó, perecan no óito hoiyó. Mere muhtaram buzurg ar dusto, endilla uggwá tuáñra Allar nobir bibi óiba de zodi koborore dhorai dóile, añí edde onólla, añár baf giyé goi, ma giyé goi, bái giyé goi, bondú giyé goi, añí ze kobor ibár ikká kiyal kiyal no gorí hosai. بگریخته نظر کن تا ببینی، زمانه همنشینان را چه کرده. Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallame Hozrot Fatima rodiyallahu taala anhare formaidde, "Arzi Fatima, يا فاطمة أنقذي نفسك من النار." Ó Fatima, Alir bibi buli hoi, Hasan Husainor ma buli hoi, ó Fatima, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zorfa buli hoi, koborot zai no háribo, tor nofsore tui jahannamor oinottú basaibolla cesta gor. Háribo no. Ó bái, añí edde onor koborot zai cánti loibolla boi re, sodka mari mari, nomaz no fori, baf mar naformani gorí, mane ze, anor maze tun gorai di, ustad no sini, murubbi no sini, mosjid no sini, koboror maze kengori cánti óibo hosai. Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhu, koboror hotá hoile, koborostan dagottú zaile engori hañdito bole, ze hañdite hañdite dari udda bizi zaito goi. Ezzone aró goródde, "Huzur, jannat jahannamor hotá hoile mane no hañdo, koborostan dekíle koboror hotá hoile engori ki hañdo sai?" Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhu formaidde, kobor ibá ahérator gáñthir bútore foila gáñthi, ze honikka koboror gáñthittú basi faribo, baki gáñthi bekkún asan óibo. Ze honó uggwá Allar banda koborot zodi dóra hái zai de óile, manúic ibálla baki gáñthi bekkún muckil óibo. Hétolla kobor dóile beci hañdani. Mere muhtaram buzurg ar dusto, Hozrote Sikandor badcá. Añí 9ta bazile céc gorí, huzur 1 gonta waz goríbo ar 15 minit dua gorí. Aijja ar waz eddur. Hozrote Sikandor badcá. Añára beggúne sino de tai, fúinno to. Eto boro Allah Rabbul Izzote badcáhi dan goijje. Fiji óite Brazil óite bel uçé de, bel goré de zaga. Fiji de Brazil. Bel uçé ar bel goré. Cemar de zunu Allah Rabbul Izzote zettór duniyai banaiye, fura duniyair maze hókumot goijje de sairgwá badcá. Hó badcá? Duwa musolman, duwa kafer. Musolmanor bútore Hozrot Sulaiman aláihis salam, ar uggwá óilde Sikandor badcá, Zulkornain, badcá Zulkornain hoó. E badcá ibá zettó moribar cómot hañsé hañsé óiye, bondú bandób ókkolore, nizor fuzi ókkolore hoódde bóle, añí moribar októ óiye, añí zodi mori zaigói de óile mor fuzi ókkol, mor bondú bandób ókkol, mor decót ókkol, manúic ókkolore koborot nizaibar cómot hát diyan kofonor bútore de né baáre de? Bútore. Morot fuaindólla hoór tinnán, maiyafuaindólla assán. E kofonor bútore hát dibe, hát de de de. Sikandor badcá hoódde, mor hát diyan koboror duni, kofonor duni dhahattú siddor gorí, hána gorí baade mor hát kofonor bútore no diba, baire nelai diba. Hozrote Sikandor badcá zettór maze hoiyé bóle, manúic ókkolore zodi hát diyan baire gorí di, mori baade koborot loi zargói, kafer mucrik ókkole hoódde, hoódde Sikandor badcá ibá fura duniyair raza accíl. E Sikandor badcá koborot zaibar cómot duniyair lalsi felai no fare de, atte ehóno foijjonto hát diyan baire nelai diyo. Musolman ókkole bafedde, imandar ókkole bafedde, zedún foijjé لا إله إلا الله محمد رسول الله. Imandar ókkole bafedde, ade Sikandar badcá dile fura duniyar hókumot goríya badcá óiye, koborot zaibar cómot kessú loi zai no fare. آئے تھے جو سکندر اس دنیا سے لے گیا کیا؟ آئے تھے سکندر اس دنیا سے لے گیا کیا؟ ہاتھ دونوں خالی باہر کفن سے نکلا۔ Sikandar badcá dile badcá óiye de, koborot zaibar cómot zodi háli áte za foijjé de óile, añí edde onek kuthá loi zai fariyum né, gór loi zai fariyum né, bibi bacca loi zai fariyum né, solor basta wal bicin gori faribo né? Mere muhtaram buzurg ar dustó, eto lar edde onottún, fura duniyar musolmanottún, koborot zaibálla saman laiba, koborot saman óiye de, siddhanto Kuran Córif, denda gottó nomaz, banda gottó ruza, ar baki amol asé de siddhanto ibadot. Allah ar añára beggúnore koborot zaibar age age, ó bái, kiyór ma giyói, kiyór baf giyói, kiyór bái giyói, kiyór boin giyói, beggúnottú koborot zagói foribo. E koborot zaibar age age beggúnore koboror sombotti loi, hácoror moidanot cánti fai de endilla sombotti loi, fusarar bútore moton farai fari de endilla sombotti loi, beggúnore imanor sáte ahérator fistha zaibar toufik dan goró. Amin. وآخر دعوانا.